Ukuhlonipha kubakhokheli bakahulumende bonke abalapha. Sethula ukuhlonipha ezinduneni ezingabakhokheli bomdabu, obaba labomama abahloniphekayo, lofundisi uMakhawule, ubaba uThinga Dube, ulunga lePolitburo. Bakithi, hayi, sicela ukuthula ngapho, sizakhuluma lisizwe njalo bafowethu. Ubukhosi ngobamantungwa, ubuthuna isizinda ngesikamnengeza. Mina-ke abanye bebeveza ezabo izinduna, mina eyami, ezami zimbili. Eyokuqala nguMathema enqameni. Phakama Mathema, bakubone. Yibuduna obaqala ngosomhlolo. Owesibili ubengufako kulonyanga zonke khathesi. Phakama nawe nyanga zonke. Yibo-ke abazinduna zakithi. Hayi, kangilandanga lokho lapha, ngizoveza ngamafitshane ngobuduna besizindeni lapho esikhona. Ofuyana bangezinye zezinduna ezindala ezaqonywa ngumzilikazi esanda kucathula, bebevele bendawonye khona ngale ngengome. Siyambona umzilikazi ethatha engakazabe inkosi, phakathi kwamakhosikazi akhe kube kukhona uMafuyana ozala uLopila. ULopila enguye-ke umntaka Mzilikazi, ijaha, induna engasinduna ngaleso sikhathi, engasinkosi. Basuka-ke khonale. Ithuba lokuqala lelikamhlangandlovu ngamhlophe, elikagwabalanda. Ugwabalanda kuyikuhlanganisa amabili, amabizo amabili, ugwabambi lolanda, waba ngugwabalanda obekade eyinduna ngaphansi kukaThaka. Uthe umzilikazi eseyewazidla kosomnisi, wathuma yena ugwabalanda ukuthi akuze ukhumbuze ukuthi kathi inkomo zami ebengimthume zona zingaphi. Uthe efika wathatha insiba waziquma, wathi nxa ezazi akazizithatha. Wakwazi ukuthi siyiphi ugwabalanda. Hayi, wacina engasabuyelanga kuThaka, wahle wanamathela kumzilikazi, waba nguye oqonywa kuqala ukuthi akaphathe amhlophe. Kulapho kungena khona abakofuyana, besuka khonale engome, kube kanti baningi abathintwa ngumzaca kamzilikazi sebesendleleni ngalo maqhekeni, basuke khona kanye. Ngakho-ke simaziyo nguye omdala, nguye lo abathi ngumgijima, abanye bathi ngumgijima. Akaze ngihlangane nomuntu owazi uyise kamgijima, uyise kamgijima, hayi, bengingakaze ngihlangane naye. Ngakho-ke amhlophe la yiwo azala amaxhiba amaningi. Kwazalwa-ke endleleni sekuhanjwa, kwazalwa isizinda. Yikho ngithe isizinda ngesikamnengeza, nguye-ke owaqala ukusibusa. Unomfowabo naye okusho ukuthi simazi, ngugazana, abanye bathi ngunguzana, uyise kamagwegwe. Owayeyindunankulu koBulawayo ngesikhathi sekubusa uLobhengula. Bahamba-ke, kuthe sebethulane lamabhunu ngo-1837, uMzilikazi wehlukanisa isizwe sakhe, wathi abanye kabaqonde empumalanga bekhokhelwe nguKhondwane, hatshi uKhundwane, uKhondwane owakondiweni, ngoba engumalumakhe. UMzilikazi walala esiswini sakondiweni, lanxa sikwazi ukuthi ubukhosi wabufinyelela ngenxa kaMaNxumalo uNompethu. Hayi, kasikukhuluma kunengi kakhulu ukuthi kwahamba njani. Ngakho-ke ngemva kukaMnengiza, owalandelayo yilo lijaha elilona eladuma kakhulu, nguMaphisa, nguye owalandela uMnengeza. Nanti idolobho selibizwa ngabo ofuyana uMaphisa. UMaphisa walwa ngo-1893, yana impi eyokuqala. Kulesibili ka-1896 uMaphisa kasalwanga, wayesekhulile kakhulu. Isizinda besiseduzane loBulawayo, isizinda bekuyilokho esithi yisiphika obekugombolozela isigodlo. Ungezindawo kuthiwa kusesiphikeni, yazi ukuthi isigodlo besiseduze. Ikhona indawo kuzona lezi suku okuthiwa kusesiphikeni, isiphika leso siduzane lesigodlo sikaMzilikazi okwakuthiwa kuseMahlokohlokweni. Ngemva-ke kukaMaphisa, owalandelayo yileli qhawe elinguMdilizelwa, esetshonile uFuyana uMaphisa. Esinakana hayi, sileqiniso ukuthi wasala entabeni emnyama lapho isizinda esaxotshelwa khona sesisuka esizindeni koBulawayo. Yena nguye oweza labantu lapha sekuthiwa yiTshathane Reserve ngo-1912. Yikuza kwakhe-ke uMdilizelwa, egoqela umbuso wakhe, indawo yakhe, izindawo ezifana laboZamanyoni, iMbembeswana, iMakupa, zonke leziyana bezizindawo zakhe ufuyana. Ngikhumbula ngibala inkulumo kaMayenga ngisesikomithini laphana, ebaba ukuthi sebemthathele indawo ngale komloni, khathesi sekungubhango. Ubhango ngesikhathi ebanjelwe nguGwalala owakoNcube, yancipha indawo, sekunguMayenga. Yikho wayekhala ngakho nalokhu kusesenguyise uMdilizelwa. Hayi, yayinkulu iTshathane Reserve, njengoba ngitshilo le, abanye babecande lokho okuthiwa yiGwayi Reserve. Limzwile okwamaqhekeni ngale ethi balenkani bona, bathembe babhotshele endleleni. Ngiyamthanda uMathema ngokulondoloza ulimi lwethu. Kwakungabhodwabhodwa kithi umuntu abesengani uzama ukukhuluma okungayisikho, indaba ibekwa obala. Yiso isintu sakithi. Siyababonga abafana loMathema owenqameni. Ngakho-ke usezileke ngapha, hayi, waba le ndawo enkulu. Baxotshwa-ke ngale abanye abantu abeza labakobhango, wathi, "Bhango, ulimi lolo lwenu kangilwazi, iba ngumlisa wami." Wasesiba-ke ngumlisa wangale, kodwa-ke wagcina eseyinduna, nguye-ke omloyi ngale, sebengaphansi kwakhe. Ngemva kwa into enye esingayithinta, ngo-1914 i-World War liyana eyamajelimana, izinduna kwathiwa kazikhethe. Abantwana akuyibona abazabusa, abazahlala ezihlalweni. Ngale koBhidi besesele osabeni bahamba kuleyo mpi, yikho oBhidi babongwa ngayo nalindawo lapha abakhona ngokulwa empini yamaJelimane. Uyise kaKhayisa wayengomunye, yena wasala kuleyo mpi, yikho-ke induna lana uKhayisa ethiwa nguKhayisa, nguKhayiza. Ngapha-ke owahambayo nguswelubuyo ekhutshwa ngumdilizelwa ngemva, kodwa-ke esefile umdilizelwa, nxa ngisizwa wayehlala emzini omkhulu entatshaneni, engithemba ukuthi leli ngcwaba abalilungisayo yilo elikamdilizo, lisentatshaneni. Kwasekungena-ke umntanakhe uMayenga. Ngemva kukaMayenga kwazangena uHebheni. UHebheni nguye ozala uNgwemnyama, onguyena ophethe isizinda uGodlozumbe lebele udaba olubamba izinkomo labantu, nguye-ke ophetheyo lapha. Bekufanele ngitsho-ke ukuthi hhayi, nanguyamdilizela kule nye indoda ayizalayo eyayithiwa nguSilwalume. USilwalume nguye ozala uLova. ULova kwesinye isikhathi sithi nguJohana owathathwa nguMafuyana, nguye ozala uMafehlefehle uElizabeth, owayeyintombi ekayise, owayeyintombi kaNyongolo uSekankomo. Bakithi, konke lokho okufitshane engikukhulumileyo, nxa likudinga ngokupheleleyo, nantu ugwalo Izibongo Lezandlelo ZamaNdebele kaMzilikazi, bese kusiba laleli elithi Tumbale, A History of the Bhebhe People of Zimbabwe, ngoba abakoBhebhe abasembembeswane beza lapha beyisizinda sisuka entabeni emnyama, bona babesuka ngathi ngumango lwani weFithi, okulendawo okuthiwa yiCentenary, lapho kwakulofundisi uKhaneki, Reverend Khaneki, esuka eHope Fountain, lomfundisi uSithengwa. Hhayi, kayikhulume lapha. Ngiyabonga, Mahlazethu.